Bon dia. Nos ta kla pa un kompromiso hier. Nos ta kla pa un kompromiso di bèrdat. Kompromiso nos ta basta dia. Nos ta duro p'e, nos ta bai p'e. Nos ta bai pa gan'el, nos ta bai pa empatá, mi ke gana. Ki ta perspektivanan? Gana mi ta gana. Mi ta bon pará, mi ta bon pará. Mi ta kere no tin niun partido na Kòrsou ku a hasi mas tantu ku Pueblo Soberano a hasi. Nos logronan ta papia pa nan mes, anto nos ta traha semper pa e hendenan. Awor ku e hendenan ta at ease, pasobra nan sa ku tin un partido ku ta papia pa nan i traha pa nan. Anto. Menshoná e tresnan mas importante. MOU, nos bai risibi. Hospital nobo. Minimum loan. Enseñansa liber. Ku mi a manda bo kuater kaba. E MOU e kon kon grandi e chèns ta ke kristalisá? E chèns hopi grandi pasobra fe dia ku nan a firm'el nan a sigui papia. Nan a sigui papia anto nan ta kanando den bon direkshon. Esei mi chino ku sa mi ke papia muchu mas masei pero nan ta kanando den hopi bon direkshon anto e MOU ta grandi pa Kòrsou. Pasobra 18 mil miyon pa bai den un pais chikitu manera nos aki. Ta un inversion grandi, enton mi ta kere ta un boost pa economia di Kòrsou. I mi ta kere ku ta e proyekto di mas grandi ku den e siglo aki Kòrsou a mira den su bida. Anto nos a sòru p'e, nos a sòru tambe pa 4500 kupo di trabou ku ta di yu Kòrsou, pasobra nan a buta den e MOU tambe nan a bisa e kos asina aki. E kupo di trabou ta pa yu Kòrsou. Si no por haña na Kòrsou, ta buska na Hulanda. Si no por haña rònt mundu, ta wak bende. Bo a splika diferente bia, splika un bia mas. Den e MOU no tin e montante di diesocho miar skibí. No. E MOU a wòrdu firmá huntu kuné tin un otro dokumento tambe ku ta pará huntu kuné, den dje ta pará e dies bion. Kuantu balor e karta ei tin? E ta bon pasobra ta e mes nan a firma tur.